Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, para sidang jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ipatarakka asyukkurukeng tenrigangkata mappuji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Pussewai. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakka ewe, engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iye. Degaga lai yakkattai sangadinna riyona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala nataripa lempui pakkasiwiatta denre. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengngi matti ri akhira, insya Allah. Salawa sukku enrengnge salawa tommappetutta ripangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi, toripilena Puang Allahu Ta'ala, iya engkae mancaji akkacuereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samanna iwenni mupa nato mappammula mappuasa. Naiyakia iye wettuewe yuttamaiwi esso ma-22 uleng Ramalang. Waktu yang begitu cepat berlalu. Al-waktu kas-saif, waktu itu bagaikan tebasan pedang. Narekko tania idi wettai, idi nawetta. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tidak mau, senang ataupun tidak senang, pasti Ramadan akan meninggalkan kita semua. Ri sesena to mateppe'e pasti marola-rola pappeneddinna. Pasti masara nyawana melo nasalai uleng Ramalang. Jangankan kita, Bapak Ibu sekalian, bakatis samawati wal ard. Langi'e sibawa tanae makkaterri-terriang rigau engkana melo laba uleng Ramalang salaiwi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iro uleng Ramalang, Bapak Ibu sekalian, secara khusus napile Puang Allahu Ta'ala untuk umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiah khusus diberikan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga umma, degaga kaum, degaga nabi iwereng Ramalang sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam sibawa umma'na. Ri lalenna keterangangnge, engka makkeda taroki ri lalenna kitta Taurat. Makkedai Puang Allahu Ta'ala napodangngi Nabi Musa, "E Musa, engka matu umma, engka matu kaum, engka matu wawang kupancaji, mereka adalah umat yang terbaik. Pole ri siagae eganna umma, pole ri siagae kaum, mereka adalah umat yang terbaik. Makkedai Nabi Musa, "Tapancajingekka iyaro umma'e, Puang, ummakku." Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Bukan. Umat ini akan saya ciptakan kepada nabi pilihan, iyanaritu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Aga keistimewaanna, aga keutamaanna, aga kelebihanna iyaro umma'e, Puang? Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Iya umma'e kuarengngi dua tajang, kuarengngi dua cahaya, kuarengngi dua sulo, barakkuammengngi weddingngi salama pole ri duae pettakkape." Makkedai Nabi Musa, "Kega iro duae cahaya, Puang? Kega ro dua sulo?" Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Cahayana akorangnge sibawa cahayana uleng Ramalang." Kega tosi pale duae pettakkape, Puang? Makkedai, "Pettakkape'na kuburu'e sibawa pettakkape'na esso kiama." Makkedai Nabi Musa, "Yako makketu fale, Puang, degaga laleng iyaro umma'e mancaji ummakku, tarotona pale hiya mancaji umma ri Nabi Muhammad." Elo'i Nabi Musa mancaji umma ri Nabi Muhammad gara-gara keistimewaan, gara-gara kelebihan yang dimiliki daripada bulan suci Ramadan, dan inilah diberikan secara khusus kepada Nabi Muhammad dengan umatnya, Bapak Ibu sekalian. Makanya tu napannessa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Rajaba syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadana syahru ummati." Uleng Rajja ulenna Puang Allahu Ta'ala, Sya'ban ulenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadana syahru ummati, sementara bulan suci Ramadan ulenna umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi maneng nakenna. Dan salah satu keistimewaan yang dimiliki daripada bulan suci Ramadan, fihi lailatun khairum min alfi syahrin. Ri lalenna iyaro ulengngero engka siddi wenni masarro lebbi na iya sisebbue uleng, Bapak Ibu sekalian. Itulah disebut di dalam Al-Quran Lailatul Qadar. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Lailatul Qadri ini, menurut Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taharrau Lailatul Qadri fi ashril awakhir min Ramadan." Tasappai wenni aturungenna Lailatul Qadri, tasappai angengkengenna wenni Lailatul Qadri, fil ashril awakhir min Ramadan, di 10 terakhir daripada Ramadan. Nasaba Imam Al-Ghazali membagi Ramadan itu terdiri dari tiga fase. Fase pertama, iyanaritu 1 sampai 10 Ramadan. Fase kedua, 11 Ramadan sampai 20 Ramadan. Dan fase yang ketiga, 21 sampai terakhir Ramadan. Dan menurut Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk mendapatkan Lailatul Qadri, beliau mengatakan, "Carilah waktu turunnya Lailatul Qadri itu di 10 terakhir Ramadan," ataukah menurut Imam Al-Ghazali, yaitu fase terakhir Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Bahkan lebih spesifik lagi, Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Iltamisuha Lailatul Qadri fi Lailatul Witri." Tasappai wenni aturungenna Lailatul Qadri itu pada malam-malam ganjil, fil ashril awakhir Ramadan, di 10 terakhir Ramadan. 21, malam ke-21 Ramadan. 23, 23 Ramadan. 25, 25 Ramadan. 27, 27 Ramadan. 29, 29 Ramadan, au akhir, ataukah malam terakhir daripada Ramadan itu, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin, ila akhir surah. Napannessai Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Inna anzalnahu," majeppunna akorangnge napaturungngi Puang Allahu Ta'ala, itu bertepatan dengan turunnya Lailatul Qadri. Makkedai Ibnu Abbas radhiyallahu anhu di dalam tafsirnya, makkeda iro akorangnge napaturungngi Puang Allahu Ta'ala pole ri Lauhil Mahfuz lao ri Baitil Izzah, langit dunia itu hanya satu kali, 30 juz, satu kali. Inaro bersamaan dengan Lailatul Qadri. Sementara aturungenna akorangnge lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantara malaikat Jibril dari Baitil Izzah, dari langit dunia, itu lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam berangsur-angsur caranya selama kurang lebih 23 tahun. Makanya Ibnu Ishaq dalam pendapat yang masyhur yang di Indonesia itu, makkeda wenni aturungenna Lailatul Qadri, wenni aturungenna akorangnge yang dikenal dengan Nuzulul Quran itu setiap tanggal 17 Ramadan. Ya, ke Indonesia kan diperingati setiap tanggal 17 Ramadan, peringatan Nuzulul Quran. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma adraka ma Lailatul Qadr. Allah bertanya, "Tissemmoga agero Lailatul Qadri?" Lalu kemudian Allah sendiri yang menjawab, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Iyaro Lailatul Qadri, narekko nappitotorengngi Puang Allahu Ta'ala irolongeng iruntu, maka ibadah kita, amalan kita, itu nilainya jauh lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, 1000 bulan itu hanya batasan minimal, hanya batasan minimal. Nasaba makkedai Puang Allahu Ta'ala khairun, masarro lebbi, berarti lebih daripada 1000 bulan. Sementara Tengku Hasbi As-Siddiqi menjelaskan, makkeda iyaro angka'na 1000 bulan kurang lebih 83 tahun 4 bulan. Ya. 83 taung 4 puleng angka'na sisebbue uleng. Makanya makkedai gurutta, Al-Qadr itu memiliki tiga makna. Yang pertama, Al-Qadr bermakna penetapan ataukah pengaturan. Nasaba tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Nasaba iyaro wettu, ri wettunna turung Lailatul Qadri, malaikat, banyak malaikat yang turun ke dunia. Bahkan malaikat Jibril pun ikut membersamai orang-orang yang melakukan ibadah pada malam itu. Ya. Sekaligus diperintahkan oleh Allah menetapkan aturanna lao ri atanna. Ya. Takdirna, pappedalle'na, bahkan umuru'na dalam atanna dalam 1 tahun itu ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam Lailatul Qadri. Ya. Lalu kemudian yang kedua, Al-Qadar itu bermakna kemuliaan, alebbireng. Mega ladde deceng. Ya. Malaikat turun ke dunia. Millau doang enrengngi membersamai orang-orang yang melakukan ibadah pada malam itu. E Puang, tapaturungengngi pammase, tapaturungengngi barakka, addampengengngi iya manenna dosa-dosana orang yang melakukan ibadah pada malam itu. Dan yang ketiga, Al-Qadar bermakna malam yang sempit. Ya, macipi, nasaba maega malaika. Andai kata pitai malaika ri pallawangetta, maka makkedai gurutta, taddenne'i siddie jarung pole ri langi'e, de'na lettu ri tanae, iyaro jarungnge onro egana malaika, cuma tidak terlihat, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malebbi, magiro tidak ada umat De'gaga nabi iwereng uleng Ramalang sekaligus iwereng Lailatul Qadri. Kenapa umatnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makkedai Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, Allah pernah bercerita dan membuka tabir rahasia umur umat-umat terdahulu lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Muhammad, iyaro umma-umma maddioloiko malampe maneng umuru'na, maloppo watakkalena, mawatang makkasiwiang. Ya. Sementara iyako umma'mu matu baiccu taunna, maponco umuru'na, madodong, ya, lemah. Tetapi aja mumitau, aja mumaseleng. Nasaba engka matu pakkasiwianna umma'mu nacau daripada ibadah umat terdahulu meskipun malampe umuru'na. Ya. Itu keterangannya makkeda iyaro Nabi Adam kurang lebbi 1000 taung umuru'na. Ya. Nabi Nuh alaihi salam ettana maddakwah ri lalenna akorangnge kurang lebbi 950 taunna. Ya. Waktu dakwanami 950 taunna. Ya. Engka makkunrai terri ri yolona Nabi Musa tomatoa. Makkeda Nabi Musa, "Magi taterri, Ndo?" Nakkeda, "Masiladde nyawaku. Iro pessingi nyawaku nasaba iyaro appoku kasi mate ri gau engkana malolo ladde umuru'na." Makkedai Nabi Musa, "Siaga umuru'na appota tasengngi mate malolo?" Nakkeda, "350 taunna." Ya, 350 taunna mate malolo. Bahkan dalam keterangan yang lain, Bapak Ibu sekalian, makkeda iyaro Nabi Ibrahim itu mendapat perintah khitan, disunat pada usia 70 tahun. 70 taung umuru'na naisunna. Ya, ya ko engka to makkukke 70 taung umuru'na naisunna. Namo dottoro tassela to. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Umat-umat terdahulu malampe umuru'na, magala makkasiwiang, maloppo watakkalena. Sementara umuru'na umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan napau Nabitta, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Na iya umuru yengngalana ummakku, batasan usia umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina sittina wa sab'in, antara 60 tahun dan 70 tahun, Bapak Ibu sekalian. Jadi makkedai gurutta, itu 83 tahun 4 bulan batasan Lailatul Qadri, itu batasan usia maksimal umuru'na umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarang ladde'ni umma'na Nabitta rapi usia 100 tahun, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi narekko nappetotorekki Puang Allahu Ta'ala, iruntuk ilolongeng iro Lailatul Qadri, maka pa insya Allah ipicauri amala'na, ipicauri decenna umma-umma marioloe, mau maniha malampe umuru'na, mau maniha mawatang makkasiwiang, tapi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam jauh lebih baik daripada mereka, Bapak Ibu sekalian. Imam Al-Ghazali dalam salah satu kitabnya, engka naterangkan makkeda, engka siddi nabi yang tidak terekam di dalam Al-Quran dan tidak tergolong 25 nabi dan rasul yang wajib diimani, namanya Nabi Sam'un Al-Ghazi. Ya, Nabi Sam'un Al-Ghazi berasal dari Palestina. Engka nengka nasipulu-pulu Nabitta sibawa sahabat e, natakko micawa cabberu Nabitta, micawa Nabitta pita isinna Nabitta. Makkeda sahabat e, magi ta micawa, surona Puang Allah Ta'ala, na de gaga lucu. Makkeda engka napitangnga Puang Allahu Ta'ala gambarang, engka to tama suruga, iro to elo tama suruga ro makkatenni bangkung. Meloni tama suruga, nakkatenni bangkung mopa. Makkedai sahabat, niga iyaro surona Puang Allahu Ta'ala? Nakkeda nabinna Puang Allahu Ta'ala itella Sam'un Al-Ghazi. Makkeda aga keistimewaanna, aga kelebihanna iyaro surona Puang Allahu Ta'ala natama suruga, tapi makkatenni bangkung tama suruga. Makkeda kelebihanna ero dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 1000 bulan. 1000 uleng makkasuwiyang ri Puang Allahu Ta'ala. Di siang harinya dia berperang melawan Nabi Israel. Ya. Dia beribadah kepada Allah, di siang harinya dia berperang melawan Raja Israel. Ya. Sehingga iyanaro nassabari nauttama suruga, nasaba napoji bangkunna, maddio bangkunna muttama ri suruga. Ya. Makkedai sahabat e, "Upappaha iyaro." Nasaba iwerengngi kesempatan ri Puang Allahu Ta'ala, makkasiwiyang ri Puang Allahu Ta'ala ittana 1000 uleng. Makkeda aja mumaseleng, nasaba engka to matu pakkasiwiyang miko mupicauri ro pakkasiwiyanna Sam'un. Inaritu narekko nappetotorengngi Puang Allahu Ta'ala muruntu wenni aturungenna Lailatul Qadri. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai gurutta, iyaro wenni aturungenna Lailatul Qadri itu hanya pada masa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Setelah Nabi meninggal, de tona naturung Lailatul Qadri. Iya. Tapi makkedai gurutta, sebagian besar de, Lailatul Qadri itu turung setiap tahunnya di bulan Ramadan. Momaniha lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala Nabitta. Termasuk Imam Syafi'i berpendapat makkeda setiap Ramadan itu turung Lailatul Qadri. Bahkan napattentu Imam Syafi'i makkeda, narekko tennia wenni 21 Ramadan, itu akan jatuh pada malam ke-23 Ramadan. Ya. Ko Imam Syafi'i. Ya, ko Ibnu Ishaq di dalam menafsirkan "Inna anzalnahu fi lailatul qadri", makkeda iyaro Puang Allahu Ta'ala wekka tellu naoling kalimah Lailatul Qadri. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Wekka tellu naoli Puang Allahu Ta'ala di dalam surah Al-Qadar. Na iya hurupu'na Lailatul Qadri berjumlah sembilan huruf. Wekka tellui noling dikali tiga sembilan, jumlahnya 27. Jadi, makkeda Ibnu Ishaq, isyarat dari "Inna anzalnahu", kemungkinan besar Lailatul Qadri itu turun pada malam ke-27 Ramadan. Narekko ke Amparita, makkeda gurutta, wenni amalan lompoi. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga tanra-tanranna narekko melo'i turung Lailatul Qadri? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Lailatul Qadri lailatun balijah." Iyaro narekko melo'i turung Lailatul Qadri, tanra-tanranna iyaro wennie macora ulengnge, masiang cahayana ulengnge. Ya, cora uleng. Ya. Lalu kemudian, la harrata wala barida. Iyaro cuacana iyaro wenniero de namapella, detto namacekke. Ya, de namapella, detto namacekke. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Salewangeng pappineddingngi gangka mompo'na pajjarengnge. La sahaba fiha, detto gaga anging makencang. Ya, de namaladde arengingnge. Ya, iyako irite tanra-tanranna malam ke-21 itu depi. Nasaba magai, bosiwi sibawa maladde topi arengingnge. Ya. Wala matara, degaga bosi. Degaga bosi. Wala yurma fiha bin najmin. Detto gaga makkeda iro anak wettoengnge atau ka anak iccongnge, taddenne'i atau kalele onroangngi, de, matennang. Ya, berkelap-kelip di langit. Min alamati yaumiha an tatlu asy-syamsu la syu'a'a laha. Narekko ele-kele i tanra-tanranna iro matanna essoe mubba'i rigo engkana maccayya bercahaya, tetapi lettu lesang matanna, lettu aga senna, tangasso, de namapella. De namapella hawana, meskipun masiang, tetapi de namapella hawana iro. Itu tanda-tanda narekko melo'i turung Lailatul Qadri, Bapak Ibu sekalian. Ini suka pemeng. Imam Al-Ghazali dalam kaidahnya untuk mendapatkan Lailatul Qadri, dia berdasarkan hari pertama memasuki Ramadan. Ya. Narekko awal Ramadan jatuh pada hari Ahad ataukah hari Rabu, makkeda Imam Al-Ghazali, Lailatul Qadar jatuh pada malam ke-29 Ramadan. Yakko esso Aha inappamula mappuasa tauwe, ataukah esso Arba, itu 29 Ramadan. Yakko essona Sinengnge napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-21 Ramadan. Iyako essona Salasa sibawa essona Ajuma, napammula mappuasa te, katania essona Salasa atau essona Juma, napammula mappuasa toe, maka Lailatul Qadri itu pada malam ke-27 Ramadan. Iyako essona Kamisi napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-25 Ramadan. Iyako essona Sattu napammula mappuasa tauwe, maka Lailatul Qadri itu jatuh pada malam ke-23 Ramadan. Iyako versina pemerintah untuk tahun ini, kita memulai awal Ramadan itu berpuasa, kalau tidak salah, pada hari Selasa. Ya, pada hari Selasa. Jadi, narekko menurut kaidana Imam Al-Ghazali, maka Lailatul Qadri tahun ini besar kemungkinan itu pada malam ke-27 Ramadan, Bapak Ibu sekalian. Tetapi tidak menutup kemungkinan malam-malam yang lain atau selain malam ganjil, malam genapnya, wedding to jaji, Bapak Ibu sekalian. Nasaba ini merupakan prediksi. Tetapi makkeda Syekh Az-Zazili, sudah puluhan tahun saya meneliti daripada kaidah Imam Al-Ghazali ini, de nengka nalesse sisemua. Artinya selalu tepat, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ipogau narekko engka natanra-tanra makkeda iyaro wennie turungngi Lailatul Qadri? Makkedai Aisyah makkutana ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'aitu," surona Puang Allahu Ta'ala, maga tangngata, maga pendapatta, "in alimtu Lailatul Qadri," narekko wissenni makkeda iya wenniewe turungngi Lailatul Qadri, "ma aqulu fiha," aga upigau iyarega aga ubaca. Qala, mappebaliwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Bacai makkeda, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Artinya apa? Nelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam itu, nelorengngi barakkuammengngi ipegaiwi parillo doangnge ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, sibawa ipegaiwi toba'e lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba makkedai gurutta, ala massia-sia mua tau engkae rapi'i uleng Ramalang, naluru de nalolongengngi addampenna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba magai, iyaro Puang Allahu Ta'ala membuka pintu taubatnya begitu lebarnya bagi hambanya yang menginginkan ampunannya, Bapak Ibu sekalian. Jadi, ipegaiwi toba'e, ipegaiwi istighfare, ipegaiwi parillo doangnge ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Minimal menurut Nabitta sallallahu alaihi wasallam, paling mariawa appalang ilolongeng tau engkae lolongi Lailatul Qadri, iyanaritu man shallal jama'atil isya'i ma'al imam, nigi-nigi massempajang issa berejama sibawa imangnge, maka appalanna ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala pada ellona narekko engkai massempajang sunna sipolo wenni. Man shalla shalata subhi ma'al imam, nigi-nigi massempajang subuh mabberejama sibawa imangnge, maka appalanna iyarega decenna nalolongeng pada ellona narekko engkai massempajang sunna suppu wenni ataukah satu malam, makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala sempajang sunna, Bapak Ibu. Itu minimal deceng atau nilai yang kita dapatkan narekko engkaki lolongengi Lailatul Qadar. Dan yang terbaik, khairum min alfi syahrin. Ini itu maserro lebbi daripada 1000 bulan ibadah yang kita lakukan, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya masih banyak kita urai, Bapak Ibu sekalian, tetapi waktu yang membatasi kita. Ini merupakan motivasi bagi kita, makkeda macawe uleng Ramalang labe tu, itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko nuttamaiwi malam 10 terakhir Ramadan, yajtahidu, mattongeng-tongeng makkasuwiyang lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Bahkan ibadah yang belum dilakukan selama 20 hari sebelumnya di bulan Ramadan, engkai napapole di 10 terakhir Ramadan. Narre pappuru'na bida'na, nataddu keluargana untuk mattongeng-tongeng makkasuwiyang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engka napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tennapodo deki gaga bolaiwi ro, Bapak sekalian. Makkeda Nabitta, "Man hurima khairaha faqad hurim." Nigi-nigi tau iharangeng lolongengi decenna uleng Ramalang. Engka tu tau, Pak, iharangeng lolongengi decenna uleng Ramalang. Maka sungguh pasti dia akan dihalangi untuk tidak mendapatkan kebaikan itu. Wedding sajaji narapi uleng Ramalang, Bapak Ibu sekalian, tetapi iwerengngi asibukeng, tuli majjama siterru, megangngi jama-jamanna naiya bulunna watakkalena, maka rogi ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Engka to tau rapi uleng Ramalang, desa nasibuk, tetapi malasai, gangkanna de'na maksimal untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah makna doa kita sebelum Ramadan, "Ballighna Ramadan," sampaikan kami kepada bulan Ramadan. Ballighna artinya, tania bawang makkeda malampe sunge'e nairapi uleng Ramalang, tetapi Allah memberikan kemampuan, Allah memberikan keimanan, Allah memberikan kekuatan agar supaya kita mampu menyelesaikan segala amalan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala maupun yang disunnahkan ri lalenna uleng Ramalang, barakkuammengngi ilolongi barakka'na enrengnge pammasena Puang Allahu Ta'ala di dalam bulan suci Ramadan ini. Belum tentu Ramadan yang akan datang idapi i, Bapak Ibu sekalian. Maka mari kita bersungguh-sungguh untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memaksimalkan waktu di 10 terakhir daripada bulan suci Ramadan ini. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Atas segala perhatiannya kami ucapkan banyak terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.